Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Faisal dari kelas 9 ingin mendeskripsikan tentang burung merak. Apakah kalian tahu burung merak adalah salah satu spesies paling indah di dunia? Karena memiliki bulu-bulu yang cantik dan berwarna-warni. Burung merak memiliki beberapa jenis. Ada merak India, merak hijau, dan merak Kongo. Dan ada satu spesies merak yang paling dikenal dengan panjang yang bisa mengembang seperti kipas besar, berwarna biru dan hijau yang berkilau. Nama spesiesnya yaitu merak jantan. Merak biasanya hidup di hutan tropis dan daerah terbuka di Asia, terutama di negara India dan sebagian Asia Tenggara. Merak biasanya hanya terbang untuk menghindari bahaya dan bertengger di pohon saat malam hari. Merak bisa terbang tetapi terbangnya masih terbilang pendek karena memiliki tubuh yang besar dan berat. Merak hidup di habitat terbuka seperti padang rumput dan hutan. Merak adalah salah satu spesies burung omnivora. Artinya merak adalah pemakan segalanya seperti biji-bijian, serangga, dan lain-lain. Demikian yang dapat saya sampaikan. Mohon maaf jika ada salah kata. Semoga yang saya sampaikan bisa bermanfaat bagi kita semua. Terima kasih atas perhatiannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Air mengalir ke dalam telaga, terbawa angin perlahan reda. Kata pamit saya ucapkan juga, semoga kita berjumpa kembali di lain masa. Selamatnya sudah, akhir sekali.